Cześć, siemanko, z tej strony Ombrem, a to jest szybki poradnik, jak zainstalować poprawnie filtry do MC Edita. Więc w opisie będziecie mieć link, gdzie znajdziecie wszystkie filtry do MC Edita. I gdy już ściągniemy jakiś filtr, który nam się przyda, to wystarczy wejść w MC Edita naszego, w folder MC-Edit i tu będzie wersja. Ja mam aktualnie wersję 1.7.1, to jest najnowsza na 17 października. Wchodzimy w ten folder, potem w folder Filters i wystarczy, że przekopiujemy dany filtr do tego folderu. To już mam, ale zmienimy. I tyle. Filtr jest zainstalowany. Dzięki za obejrzenie i trzymajcie się.